La clave oculta para que una mujer no pueda dejar de pensar en ti. Mira, la verdadera seducción no está en el cuerpo ni en el físico. Está en la mente. Si quieres que una mujer no deje de pensar en ti, haz que su mente cree escenarios contigo. No seas predecible. No le des todo. Haz que se cuestione qué pasará cuando estén juntos. Un mensaje inesperado, una mirada intensa. Eso hace que su cerebro libere dopamina, la misma hormona que genera adicción. El secreto está en ser el hombre que despierta emociones intensas, no solo el que siempre está disponible. Sé su misterio, su desafío, su tentación constante. Si quieres más secretos así, dale like, comenta y sígueme para dominar el juego.